Өфөлә бөтә яшьтәр дөнья фестиваленең төбәк этабы бара. Һаумыгыз эфирдә интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстанның Аврора һәләтләрдә үстерү үзәге директоры Ринат Каримов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Ринат Наилевич, Аврора үзәге шулай ук яшьтәр фестивалендә катнаша. Был фестивальдә катнашу һеҙҙең үзәк өсөн әһәмиәте ниндәй? Бұл фестивальдә Аврора аша үткәрә мастер-класслар, яшьтәр өсөн, укучылар өсөн. Шуңа күрә безне сакырдылар. Кунак итеп 2 көн шунда эшләйбез инде. Һәм төп майдансыктарда һеҙҙең булалар инде. Төп майдансык мастер-класслар, шулар бергә. Бүген үткәрдек сессияны Аврораның үҫеше турында инде үтте. Тәүҙә тамашасыларҙы таныштырыу өсөн Аврора һәләттәрҙе үҫтереү үҙәге ул туранан-тура Сочиҙағы Сириус менән катнаша һәм бына ошо бәйләнештәр тураһында һөйләһәгеҙ ине. Аврора үҙәге ул Сириус модель менән эшләй инде. Укучыларҙы, яшьтәрҙе һәләтләрен үҫтереү өсөн шундай программалар асылып, 19 йылдан эш башланды инде. Әле ваҡытта беҙҙең шул оло ғына һөҙөмтәләр килеп сыҡты. Халыҡ-ара международный олимпиадаларҙа, региональ олимпиадаларҙа, Рәсәй тураһында әйтелде. Шуға эшләр бара, шуға күрә саҡырҙылар да, мастер-класс күрһәтә инде бөгөн. Һөҙөмтәләрҙе һөйләрҙек, уңыштарға да бар тимәк. Бар. Аңлатыу өсөн тағы бер тапҡыр. Был үҙәктә уҡыусылар даими уҡыймы мәктәптәге һымаҡ, әллә улар һеҙгә килеп китеп йөрөйҙәрме? Нисегерәк эш ойошторолған? Эштәр ул онлайнда була инде. Былай килеп, мында йәшәп уҡыйҙар. Мәҫәлән, олимпиада школьников алһаҡ, полностью муниципальный этап, региональ этап беҙҙең аша үтә инде. Һәм региональ этап үткәс, командаларҙы һәр бер предметтан әрләп, Рәсәй кимәленә ебәрәбеҙ. Бөтөн булған, тимәк, республикала ойошторолған олимпиадаларда һеҙҙең ҡатнашлыҡ бар? Әлбиттә, шулай. Региональ оператор буйынса инде. Төбәк оператор һеҙ булып торһағыҙ. Бына әйтегеҙ, Ринат Наилевич, һеҙ осалыҡ дәрестәре күп үткәрҙек тинегеҙ был фестивалдә, йәштәр фестивалендә. Программа ниндәйерәк осалыҡ дәрестәре булды? Программа, әйтәйем, так современный программа тип әйтәйем. БПЛА үҫеше буйынса отдельный мастер-класс булды инде. Шунан инженеринг, программирование шул яҡтарҙан. Әлеге ваҡытта иң яңы һәм әлеге ваҡытта үткәрәбеҙ отбор яҙ көнөнә инде. Искусственный интеллект менән башлайбыҙ тоже. Был ысынапта әлеге ваҡытта бик актуаль йүнәлеш дип әйтергә кәрәк. Пилотһыҙ осоу аппараттар менән идара итеү. Теләүселәр күп тимәк? Ул творческий бала булырға тейеш. Физика яғынан, математика яғынан, технология дәрестән дә ҡул менән эшләргә тейеш бала. Шуға Өфө ҡалаһынан ул еңелерәк табырға, ә вот районларға пока дистант форматта үткәрәбеҙ тоже. Үткәрә башланыҡ. То есть очень формат пока что. Более тегене күберәк үтә. Һөҙөмтәлерәк булып сыға тимәк. Эйе. Ә был әлеге осталыҡ дәрестәрендә һеҙҙең тәрбиәләнеүселәрегеҙҙе күрергә буламы? Улар үҙҙәре ҡатнашамы ошо осталыҡ дәрестәрендә? Ҡатнаша, әлбиттә. Балалар ғына ҡатнаша. Беҙҙең уҡытыусылар күрә инде. Нисек, нимә күрһәтәләр улар? Идара итеп күрһәтәме осо аппараттар? Улар, то есть, кампуста әйтендә бергә түгел, анда ҡолаҡтар да бар, киреп керергә лә могутлар. Яғына тәйем инде. Идея в том, чтобы ты әйтергә, что открытый мастер-класс. Асыҡ мастер-класс. Может, яғына запишем? Әйтегеҙ. Төп идея нимәлә? Төп идея кампус ул бөтә студенттар өсөн, йәштәр өсөн шуға асыҡ мастер-класс үтә инде. Теләһә кеше, теләгән кешеләр кереп шунда могут попробовать ҡуллар менән эшләп ҡарарға. Шул модель, модель клейма йәбештереп осорорға инде. Шул иң яратҡан, более-менее безопасный и эффективный инде, потому что здание өсөндә бит все-таки. Ә нисек, күпме теләүселәр һеҙҙең мастер-классында ҡатнашырға? Бар инде, бар. Поток менән килеп торалар инде. Мәктәп уҡыусыларымы күберәк? Мәктәп уҡыусылар, студентлар, шулай ҡыҙыҡһына инде. Әйтегеҙ әле, бына һеҙ әйттегеҙ, студенттар кампусында эшләйбеҙ дип, ул күптән түгел Өфөлә асылды. Һәм ниндәй ҙә булһа, ошо таланттарҙы үҫтереү үҙәге менән
килешүҙәр төҙөлгәнме? Сөнки һеҙҙең үҫтергән таланттарығыҙ ошо Өфө университетына уҡырға инергә тейештәр. Әле кампус менән лаборатория БПЛА буйынса күстек кенә әле, шул директ материальный техническое оснащение көтәбеҙ. Ә былай беҙҙең идея, что балалар беҙҙең аша үтеп, ошо студентлар менән керергә инде. Беҙҙә торғандар дип. Дөрөҫ инде шулай булырға тейеш. Балалар беҙҙә үтеп, күсергә тейеш икенсе этапҡа. Үҙебеҙҙең вузға шулай. Үҙебеҙҙең вузға уҡырға инергә. Шуның иң шул мөһиме шул инде беленеше. Ә бына һеҙ әле тәрбиәләнеүселәрегеҙ менән килгәнһегеҙ шул кампуста сығыш яһайығыҙ оҫталыҡ дәрестәрендә. Нисек һуң уларҙың күҙҙәре янамы, бында уҡырға килергә теләктәре бармы, әллә сит төбәктәргә китергә уйлайҙармы? Балалар төрлө була инде. Мәсәлән, әле минең уҡыусы роботехник буйынса еңеүсе уҡыу ваҡытында әле студент, УГНТУ 3 курстың. Беҙҙә эшләй әле менә, эшкә алды менән. Шундай уже бәйләнеш бар, наставничество дигән бәйләнеш бар инде. Эш бара ул яҡта. Сынапта кемдәр уҡыта һеҙҙең үҙәктә? Беҙҙең үҙәктә күберәк йәштәр күберәк инде. Ә ни өсөн йәштәр? Балалар менән, может, тиҙерәк уртаҡ телдә табыу өсөн. Олар да бар, опытный кешеләр бар. Олар өйрәтә, беҙҙең йәштәрҙе өйрәтә инде. Йөрә стажировка йөрә, Сириусҡа, шулай бәйләнеш бар инде. Ә йыш ебәрәһегеҙме стажировкаға, Сириусҡа, уҡытыусыларығыҙҙа? Бигерәк түгел, но бәйләнештәр бар. Бәйләнештәр бар. Сығырға була, потому что әле барып ҡайтты беҙҙең Рамил Кабиров, беҙҙең уҡытыусы БПЛА буйынса оркестроение. Барып ҡайтты, шул 5 кеше генә һағанды, Рәсәй буйынса 5 кеше, шул 5-нән бәкте ул. Береһе беҙҙең Башҡортостанда килеп сыҡты. Шулай килеп сыҡты. Уңыштар теләйбеҙ. Сыныпта бик ҡыҙыҡһыныу тыуҙырған ул йүнәлеш ул. Шулай бит, хатта Мәскәүҙә үткән мәғариф көндәрендә лә сығыш яһап, баш ҡала халҡының ҡыҙыҡһыныуын уятҡан. Тағы ниндәй йүнәлештәр ҡыҙыҡһыныу уята бөгөн уҡыусыларҙа? Әлеге шул современный, әйтәйем инде, программирование, искусственный интеллект буйынса әле үткәрәбеҙ яҙ көнө 20 баланы саҡырабыҙ республиканан, очный отбор тип үткәрәбеҙ ҙә, и мында улар йәшәп уҡыйҙар инде. Потому что искусственный интеллект буйынса отдельное направление, шул олимпиада ул саҡ башланды, ул икенсе саҡ үткәрелә. Шуға әрләйбеҙ. Быйыл Аврора үҙәгенең тәрбиәләнеүселәренең уңыштары ниндәй булды? Быйыл тигәндә 2023-2024 йылын алабыҙ. Иң мөһиме ул Цюрих ҡалаһында беҙҙең егет еңеп ҡайтты химия олимпиада буйынса. Кем ул? Ул реле уҡыусыһы Вадим Харисов. Бөгөн көнгә беҙ формируем ебәрәбеҙ команда по математике, шул Төркмәнстанға ебәрәбеҙ. Әле әҙерләп барабыҙ, шул бер егетте тоже апрель айында була ул. Халыҡ-ара олимпиада буйынса шулай инде. Тимәк, химия буйынса уңыштарыбыҙ байтаҡ ҡына, математика буйынса. Математиканы әҙерләйбеҙ и ебәрәбеҙ Төркмәнстанға. Халыҡ-ара олимпиадаларға. Халыҡ-ара олимпиаданы. Былай Рәсәй буйынса күп кенә олимпиадалар. Менә олимпиада, ул атала перечень олимпиада тип. Например, менә НТО. Әйтһәм, НТО буйынса беҙҙең финал үтәсәк 20 марттан. Беҙ Аврора площадкаһында һәм УГНТУ менән бергә үткәрәбеҙ НТО, новый материал тип атала инде ул. Бөтә Рәсәйҙән беҙгә балалар килә. 46 бала киләсәк. Рәсәй төбәктәренән килә, тимәк. Төбәктәренән шулай. Тағы ниндәй йүнәлештәр буйынса уҡыусыларығыҙҙың уңыштарына һөйөнәһегеҙ? Әле беҙҙең регион үтте олимпиада сараһынан, шунан әрләйбеҙ нигә? Рәсәй кимәленә көтәбеҙ, бик көтәбеҙ. Шул призерство, еңеп ҡайтҡандарҙың шуға. Былтырғы ҡарағанға беҙҙең пландар күтәрергә инде олимпиададан. Олимпиадала ҡатнашыу һәм еңеү ул бары тик белем генә түгел бит. Ул балаларҙың психологик яҡтан ныҡлы булыуы, тотороҡло булыуы. Бына ошо йәһәттән психологтар бармы һеҙҙең штатта? Психологтар бар штатта, улар эшләй. Сығыр алдынан улар үткәрәләр мастер-класс буйлап һөйләшәләр инде балалар менән. Ул обязательно. Мотлаҡ кәрәк балалар өсөн. Сөнки ул еңелә лә белер кәрәк, еңә лә белер кәрәк. Икеһе лә мөһим. Шулай бит. Был суббота Рәмил Ғариф исемендәге гимназияны үткәрәбеҙ олимпиада ПФО тип атала, Приволжский федеральный округ олимпиада, региональный этап. Роботехника, БПЛА, то есть
управление БПЛ, программирование БПЛ. Шул үткәрсәк тоже көтәбез, күп кенә балалар көтәбез суббота көне. 2024 елда Өфөлә һәм республикала зур гына саралар көтелә. Ул Китап байрам, уен фестивале, шулай ук Өфөнең 450 еллыгы көтә. Бына һеҙҙең тәрбиәләнеүселәрегеҙ был сараларда ҡатнашамы, үҙҙәренең нинди өлөшөн индерә? Был эште былтыр ук башланык. Мәсәлән, Черниковка ҡалаһының тураһында шул тарихын китабын сығардык. Был эштә Аврораның яшь тренер катнашты. Шул китап яҙыр өсөн. И быйыл тагы бер тапкыр китапты баҫтырыу эше башланды инде. Тимәк, яшь эҙләнеүселәрҙең үҙҙәренең китаптары бар дип әйтергә мөмкин. Черниковка тураһында инде. Потому что беҙҙең үҙәк ул шунда урынлаша, Черниковканың инде Өфөнөң районында. Шуның тураһында тарихы сыҡты, китабы сыҡты. Тимәк, гуманитар өлкәләрҙә лә эҙләнеү алып барыла һеҙҙең үҙәктә. Әлбиттә. Яҙғы каникулдар яҡынлаша, бында һеҙ республиканың башҡа балаларына нимә тип өндәшерегеҙ? Ниндәй ҙә булһа саралар, уларҙы йыйыу ҡаралғанмы? Яҙғы каникулда, әлеге шул Рамил Ғариповтың гимназия интернатының базаһында үткәрәбеҙ Аврора весна тигән направление буйынса. Техника яҡтан тоже, телдәр яҡтан да үткәрәсәк мастер-класслар. Оларында йәшәп уҡыйҙар инде балалар. Рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Башҡортостандың Аврора һәләттәрҙе үҫтереү үҙәге директоры Ринат Кәримов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.